Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 4 tarík Epril 2026. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Bangladecor de Bormar border elakar mazé Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkolor lossor faiyé hénkiyaré misá elzam ókkol lagadde Mog bagi ókkolor torfóttun, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mongdur uttore zeén Abbaijja fara asé, híyanor mazé duizon foijjonto Musolman koumoré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun cóhid gorí félai de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé din bodin Busidongor mazé Mongdur mazé de asé Musolman ókkoloré de asé zai zulum ottasar ókkol gorédde, ar de asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé de asé manúic ókkole gór ókkol, telfal sáni ókkol furai di félaibolla buli aró kucíc goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé ziín niki Rohingya koumor hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun, ziín Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun mozlum koumor hókolla buli aró Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc gorí zar hoiyaré hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor de Bangladecor border elakar mazé ziín Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, hítarar uore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun misá elzam ókkol lagadde hondilla hén hoilé, ziín niki Rohingya koumor zeduggún átiyar dóijje de party ókkol asé, tará de asé Rohingya koumolla ham nogorér. Tará de asé Arkanor zobinor mazé ziín civilian ókkol asé, awam public ókkol asé, tará de asé din bodin hóti gorér hén hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun leikké. Toi aró Mog bagi ókkolor torfóttun hoódde ziín niki Rohingya koumor torfóttun aiyaré de asé eçé hoiyé gái. Toi híyanolla buli aró hoó zadde ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, tará de asé Rohingya koumolla buli aró ham nogorér, honó uggúa koumolla buli aró ham nogorér, tará de asé awam public ókkoloré zulum goríbolla buli aró ziín niki bosóbas gorédde manúic ókkol asé, tarár hóti goríbolla buli aró kucíc gorér hén hoiyaré Mogor misá zútha elzam ókkol lagadde media ókkol asé de, tarár torfóttun leikké de dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore Arakan Rohingya Salvation Army ar de asé Rohingya koumor oinno oinno party ókkol ziín asé, tarár torfóttun din bodin Rohingya koumor hókolla buli aró mozlum koumor azadilla buli aró Arkanor zobinor mazé din bodin mehénnot kucíc gorér, ziín niki ducmon ókkol Mog bagi ókkol asé, tarár Arkanor zobinottún hótom gorí félaibolla buli aró, ziín niki Musolman ókkolor mosjid madrasa ókkol furai di félai, híinoré abbar Arkanor zobinor mazé kaim gorí aró bolonda gorí aró de asé Rohingya Musolmanor fuaindor dini cíkka ókkol dibolla buli aró kucíc mehénnot gorér. Hás gorí Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé kucíc mehénnot gorédde onora fottí zone deikkó. Alhamdulillah, dhoilla bodhoilla zagar mazé ziín zalem ókkol, ducmon ókkol asé, tará de asé hótom ódde, jahannamor mazé zadde. Añárar báindoré de asé Allah pakor torfóttun de asé hefazotor sáñte mumikká boçaiyaré raikké, alhamdulillah, zitaiyaré raikké. Allah pakor hañsé fottí uggúa báinde bekkúnun Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé Mongdur uttore ziyán niki Abbaijja fara asé, híyanottún de asé duwá mozlum Rohingya báiyoré de asé Maricor 26 tarikká dóri loi zai baade Mog bagi ókkolor torfóttun de asé cóhid gorí félaiye. Toi hás gorí de asé ze báiyain inore dóijje de asé, ítarar dóronor haron óilde ze báiyain niki masaití giyé gudam mazé Mog bagi ókkolor torfóttun héndilla misá elzam lagaiyaré Rohingya koumor átiyar dóijje de partyr manúic buli hoiyaré de asé báiyain híinoré de asé cóhid gorí félaiye. Toi hás gorí de asé din bodin misá zútha elzam ókkol dhoilla bodhoilla duróttin gúrai aní baade Musolman ókkolor gaaror fiçoré tuli dibolla buli aró Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér. Arkanor zobinor bútore zeduggún niki mozlum Musolman ókkol asé, tará Mog bagi ókkolor héçaottún becá beci zulumor mazé, becá beci ocánti perecanir mazé zibon zabon gorér hén hoiyaré kessú manúic ókkole hoódde dehá zar. Toi aró Mongdu adde Busidongor mazé Musolman ókkolor duanor mazé ar de asé Mog bagi ókkolor torfóttun góre góre zai baade becá beci thiañ foicá ókkol gunári lor hoódde dehá zar cadar name. Toi de asé Mog bagi ókkolor fúañti aró kessú añára Rohingya koum sáñt asé, kessú Rohingya koumor tabbe ókkol de asé miliyaré Arkanor zobinottún Musolman ókkolor ziín niki tuangor tuangor manúic asé, taráttun de asé thiañ foicá ókkol tuler hén hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor Musolman ókkolor zalem ókkolottún, ducmon ókkolottún de asé Arkanor mozlum Musolman ókkoloré de asé Allah pake hefazotor sáñte rakíban, bekkúnun Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé ziín niki Bangladecor muhajir refugee kemor mazé Rohingya koum bosóbas goré de asé. Toi kessú manúic ókkole de asé thiañ foicálla buliyaré mozlum Rohingya koumoré Bangladecor zobinor mazé ziín telfalor sáni tole bosóbas goré de asé, taráre de asé thaime thaime telfalor sáni gín furai di félaiyaré becá beci perecani ocánti de. Toi de asé añárar maa boinaindor cánti honomikká nái, añárar baf báindor cánti honomikká nái. Arkanor zobinor mazé de asé zalem ókkole, Mog bagi ókkole, Mog ókkole zulum goijjé. Toi ehónor thaimor mazé ziín añárar kessú Rohingya koumor bútottún hóraf manúic ókkol nili baade nizor koumoré de asé toklifor mazé rakíbolla, nizor koumoré de asé ocánti perecani rakíbolla buliyaré kucíc goré. Allah pake de asé ze báiyain asé, ze báiyain obus asé, taráre de asé hedayet nosib gorouk. Hás gorí de asé Rohingya koum fottí uggúa báiyaindoré ettefak ettehad nosib formok, bekkúnolla buliyaré Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kempottún din bodin hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttún beca beci de asé mozlum Rohingya koumor zin freedom fighter ókkol asé, Arkanor zobinor mazé ARSAr báiyain asé, tarár torfóttún kucíc mehénnot gorér Rohingya koumor azadilla buliyaré, mozlum koumor hókolla buliyaré hén hoóte dahá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumolla buliyaré zedún báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, zedún niki sóiyi sóiyi ham gorédde manúic ókkol asé, Allah pake de asé taráre de asé hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakíbolla buliyaré Allar hañsé dua goríyum. Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army liyaré, bagi ducmon ókkol liyaré, AA terrorist ókkol liyaré, beca beci din bodin lorai maramari ókkol soler. Allah pakor hañsé de asé bekkúne dua goríyum, yá zendilla niki ziteyaré, yá zendilla niki kafer ókkolore de asé jahannamor mazé lizar héndilla mumkin lizai farafán. Fottí uggwá Rohingya koumor zeduggún party ókkol, zeduggún group ókkol asé, bekkún ettefak ettefak óiyaré, te Arkanor zobinolla mozlum Rohingya koumor hókolla mehénnot kucíc gorí farafán buliyaré Allar hañsé dua goríyum. Allah pake añáre onoráre fottí zonore musolmanor azadilla Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumor hókolla buliyaré nizor decór mazé zaiyaré lorai gorí faribólla, fight gorí faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.